Vun ṭawh ta ka duhmi cu Laitlang nan um lio ah khan biakinn kip i kan kal tikah hin kan Pathian thangṭhat ning pakhat hmanh ai lo lo. Bu min ka vun chim lai i cu bu kip cio i Pathian kan thangṭhat ning ai lawh lo ning kha ka vun chim hmanh lai. Cu hnu ah cun Pathian thangṭhat ti hi zeidah si dawh si ti hi vun ṭawh le vun sum kai zuam lai. Nihin Khrihfami a hleice in kan nih cu miphun ramdang cawlcangh ning cu tampi a hngalmi kan si lo caah kanmah Laimi area sakal i fian kan i har bak bikmi cu pakhatnak ah khamhnak kong hi si. Laimi nih khamhnak kong hi kan fiang hrimhrim lo i aho nih dah a fian lo hlei ce tiah cun kan mifim le kan cathiam pawl nih fian awkah nih a har bakmi cu khamhnak hi si. Laimi lak i khamhnak a fiangmi pawl hi mi zeidah an si tiah cun tungken, sapang, ṭialo, cahmu lo, cathiam lo deuh nih hin khamhnak hi an rak kan tlaih khan i kan mifim deuh deuh paoh le kan cathiam deuh deuh paoh le Kawl holh ka hman siah cun teih kha a ngei deuh deuh mi paoh nih hin a fawi bik cemmi khamhnak hi kan rak nganh atu tiang ri ahcun atu tiang ri ahcun Laimi piangthar pawl hi thim siseh law ṭia lo deuh mi bon lo deuh mi ṭhi ṭha lo deuh deuh hi piangthar kan si. A piangthar ka piangthar bak ti a chim ngam lomi pawl hi mipi puam kan cathiam kan mingei kan mifim deuh deuh hi pianthar cu zeidah si zeitindah na tah zeitindah piangthar lo na ka ti khawh bangya ti a piantharnak kong a fiang lomi lawng te an si. Sinain Pathian nih ram cu vun thlen cuahmah lai i tu hnu tlawmpal ahcun kan mifim pawl zong nih hin Pathian dawtnak an theih chin lengmang ṭheo lai te ka zumh i cucaah tuzan zong a ṭhu i Pathian dawtnak a theimi hi hi Khrihfabu chung i bochan bikbik nak nakin ṭia lo deuhdeuh nih hin Pathian bia theih hi a rak si peng. Jesuh chan zongah hin society i Pathian dawtnak a rak theimi hi tungken sapang deuh vak i a rak ummi nih hin Jesuh an rak i tlaih i mipi puam paohpaoh nih hin Jesuh hi vawlei a rak sem ka te hin mingan nih an rak nganh zungzal i mite nih an rak tlaihmi si. Miding nih an nganh zungzal i misual nih an tlaihmi Jesuh a si ti cu kan nolh lengmang kan nolh lengmang ko tu zan zongah biahmaisa ka vun nolh tak ṭhannak si. Laimi nih fian kan i a har bakmi cu a simple cemmi a fawi cemmi Jesuh nih a lakin an khamh nangmah tuahnak a hau lo na sual leiba an champiak dih na vun zumh bak ah hin a dinnak hi nangmah dinnak bak ah relhpiak na si i Jesuh tluk bakin Pa nih miding ah an cohlan ti cu mifim thluak ah ai tlum kho bak lomi mifel thluak ah ai tlum kho bak lomi biatak a si. Nihin ni zong ah hin mifim thluak ah cun a chol thluahmah ko i ho thluak ah dah ai bunh tiah cun ṭia lo aw kei cu cu bantuk bawmh hau chan hau ka si a timi misual thluak ah hin nun ah hin ai benh i ṭia lo lengmang nin khamhnak co cu a si tawn ti hi biahmaisa vun chim ka duhmi si. A pahnihnak hi Laimi Khrihfabu nih fian kan i har bakmi cu thangṭhat hi si. Thangṭhat hi kan fiang hrimhrim lo i kan fian lonak a ruang tampi ka chim lai. Praise biakinn ah kan rak rat hi Mirang holh in kan chim siah cun zeiti ah dah biakinn ah na kal tiah kan i hal tawn tikah Laimi nih cun pum ah kan kal lai tiah kan ti. A literal in ka leh siah cun pumh ti cu hmunkhat ah kan i fon lai. We will be gathering together ti khi kan i pum lai ti cu si. Asinain Laiholh a biafang nih cun a va khen lo zongah khan a Laiholh biafang kha ka buaipi duhmi si lem loin kan biafang ah pumh ti biafang kan hman bantukin biakinn ah kan rak rat tikah hin Pathian biak ruah le Pathian thangṭhat ruah kan ra timi biafang kan hman ko bu ah Laimi hi Pathian a bia bak lomi le Pathian a thangṭhat lomi ah kan i cang ti hi nan sinah chim ka duh i khamhnak kan fian lo bantuk hin kan fian bak lomi pakhat cu zei hi dah praising God cu si thangṭhat ti hi zeidah a si ti hi kan fiang lo i kan fian lomi cu Khrihfabu denomination phun vawlei kan um tikah kan theihmi kan chimmi zong cu ai dan pinah kan Khrihfabu thangṭhat ning ai lawh cio lo tikah kan fian lo tawnnak ruang a si. Laitlang khuate ka lulaw crusade le camping an tuahnak paoh ahcun a khut bakin khut sa ko. Voikhat cu Zotung ram ah ka kal i Ciwi ah conference an ka sawm i mandat nganpi an sak i tual si. Mah kan biakinn nak hin a ngan deuh ngaingai le khi ka a pindal tiang khi si lai. Ngan ngaingai an sak i a tang hi facang zi an phah i hlan vun sa ciammam i an i nuamh tuk ah hin an umnak hin hnar cheu paohpaoh khan um ti lo i an tli ciammam i maw kan ut te bawlung chuihnak in an tli deuh. Na ngaihzia na thiam lo cun mi a soi lai na ti lai mi ka soi si lo i Laitlang i Pathian thangṭhat ning pungsan khat design kan piah hnik hna bia si. Pathian cun thangṭhat i hmailei khan chat pulpit cung cun hlasak si. Tang i ṭhumi maw kan i te khika mi ki khi ka kan tli ka mi ka an tli an tlik tuk ning hi ka khuaruahhar i ka zohmi hi an i pah te lai hi an cal an cal na nih suk ahcun mual kan pho te lai ka ti nain ai su hrawmi cu an um lo. Vawlei lak i facang zi phahmi si tikah a khut ning hi pulpit cungah kan dir ah hin hmur huh hau bak hin a khu. Vawlei dip bak cu man da cung a zelh bak khan ai zel. Mah cun nu cu chan an tli. A pa cu an i pa hraw lo. Ma cu cu Laimi nih praising God kan timi cu si. Ma cucu Laimi a tlangpi nih revival a tlung kan ti lengmang mi cu si. Ka khat ah kan kal ṭhan i Aizawl ah ka kal i nu pahnih nih zul i dawr kam ah khan an i chok i dawr pawng i dan um dan um zuarnak pawng ah an i chok i dan um kha hrong hreng hrong hreng tiah vung tla i music thawng ah an ruah i an caneu i dawr lam ah khan an mawfa cun an khuk kha hitin a caneu i dan um tlak thawng a than khan lam cungah an lam colh. Zeidah si ka ti hna i thlarau an ri ti an ka ti. Aw si maw ka ti ka khuaruah tam ngai ngai. Mizoram in ka hung tlung i Laitlang khua pakhat ah ka hung lut i tlun inn ka khuar i an ni kha innte ah lut innpi ah lut a hni hai phoi ah thik zungzal. Zeidah cang ka ti i a piangthar i thlarau a ri ti an ti. Aw pianthar an rak ṭih hi an rak mawh lo hi ta. Pianthar hi a va kal lengmang a va kal lengmang i hmifenh thiam lo i a dongh ahcun hodah pianthar cu a duh khe lai kan nupi le kan in siang hna lo kha ti um ding ahcun fian a har ngai ngai. Khua pakhat ah revival tlung ṭhan i innpi an lam ciammam i nuam tuk chit chit an i cheih i innpi nih khan a zo ti hna lo i coka an va lut i nu kha mei cungah a kai. Mei cungah kai, zia mei cungah na kai an ti tikah revival a tlun ahcun zei paoh te tuah awk si ko ti si. A re. Revival tlun i thlarau kha paoh i mei cung kai a si siah cun fiang tein kei ka nupi cu ka siang bak lai lo. Mi nupi an kai ahcun ka thlauh lai lo nain kan nu mei cung kai ding cu ka siang lo hi kei cu. Nai ah kan chuah kan khua kan chuahnak khua ah crusade an vung tuah i tlangval no te nih vung tuahpi hna i nawlngeih thluachuah ti kha tlang ah tar piak hna i a vun cawn piak hna a donghnak lei ah khan Isaiah pakul ah khan a luhpi hna i Isaiah zong hi Bawipa nih na thil i phoih a ti a thil ai phoih na phanat i phoih tiah a ti a phanat ai phoih i nawl a ngaih bantukin Isaiah thil ai phoih vialte kha Pathian hmai ah cun ai dawh, minung mithmuh ah ai dawh lo. Cucaah minung mithmuh ah ai dawh lomi paohpaoh hi Pathian hmaika ai dawh lomi an si lo. Cucaah Pathian nan thangṭhat tikah hin tiah chat tiah a vung cawnpimi hna cu chat tiah a lampi hna. Cucu Laitlang i praise ti kan hmuhning sudongh pakhat a si. Bu dang ah kan vung kal ṭhan i hla kan vun sak tikah hla thaw taktakmi kan vun sak zongah an pei a cawl sual lai ti khan phang ve hoi. An pei an bengh man ah hin hi ti tein an bengh ve hoi hi ti tein hi hi ti ten bengh si pei bengh zong si la cheu cu hi ti te hin bengh kha si ve hoi. Are a zei set hi dah Pathian biak ning le thangṭhat ning cu si hnga. Ani chan ah cun na ngai pei beng hi a ṭih bak in an ṭih. An i lawmh ko zongah paih zoh i pei beng pawl zong kha Pathian hlan sak ahcun pei beng kha a ṭih bak khan an ṭih ve ṭhan i pei beng nakin zu, beer, wine thawl khat din khi an caah fawi deuh selaw khi a lo ve hoi hi. Cawl lo bak tein Pathian a thangṭhatmi zong an um ve. Pathian thangṭhat hi zeidah a si rua tiah nan ruah? A cheu Khrihfabu ahcun Pathian an thangṭhat tikah choir sami pawl lawng nih hin a solfa ning bak khin kan himnak lung Jesuh tiah solfa ning bak te khan cheih si. Solfa kheng lomi paoh kha cu dai te khan ṭhut si. Zei hi dah Pathian thangṭhat cu a si rua tiah nan ruah? Zeiticun na kan um lai? Ahote bu kal ning le zei bantuk Pathian thangṭhat ning hi dah nihin ah zulh cem awk a si ti hi kan lung a kan tuai hi kan mawh hrimhrim lo. A cheukhat hna cu Bible siang zong ah saya ṭuanmi pa si. Crusade cu va tuah khawh. Ṭhanghnak a tlung ti si. Nu kha thazaang a la tuk i teidong run ka cawng ti si. Kun kurun in a kal i speaker pa nih a keng bak in ai cit i nu nih a kun kurun in rang phorh in a phorh ko. Maka kha zeidah na phor ti cun kai teidor ti si, teidor nun ka cawng ti si. Cucu Pathian thangṭhatnak le sunparnak langhnak ah hman a si. Fian har ko. Zeicudah hmaan bik cu si lai? Kan mawh lo kan khuanu nih a timi cu pakhat nan ra khamhnak tlau nan ti, pakhat nan ra tlau lo nan ti, nan kan laklawh dih. Ho bia hmanh hi thei lawlaw hlah u selaw a ṭha lai tiah a ti bantukin a zeitu hi dah kan zulh ah a ṭhat lai. Laitlang khuate le bang ahcun puan hna an zam i hiti hna nan i tlai i teidor nu nan cawng i mi kuttang khan an lut i cucu Pathian thangṭhat cu a si. Khua pakhat ah ka kal ṭhan i cu khua pakhat nih cun tete an khanmi cu Baptist chairman bak si. Kum 40 le kum nga si, Christmas tuah ding si. Nan inn i revival a tlun khawh nakhnga ding caah nu pawl nih thla an cam i bia an phuanmi cu zawngte ti kulek in zawngte leh in nai leh si ahcun nan inn ah revival tlung lai ti si. Eh, tian inn i revival tlun kha duh caah zawngte leh in lei ro ah khuk kok dihlak in ai let. Ah, si. A hmaan le hmaan lo hi theih awkah a har ngaingai. Zeikhom sehlaw atu ka chimmi cu Laitlang i kan bu le kan ram cio i a cangmi thil kha an si hna. Asiahcun zei cu dah kan zulh dingmi Pathian biak ning le thangṭhat ning hi a si hnga? Ramkhat le ramkhat zong cu kan Pathian thangṭhat ning a tlangpi cun i lawh phung cu si lo nain a fapi tal in ai lawh awk a si lo maw ti hi tuzan ah hin thangṭhat kong ah biahmaisa vun ṭawh ka duhmi.